Okay. Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit min cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Dios mabalus po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offering, and to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus,
Faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Gozos. O San Judas na paladan, ika samong inuomaw, tanganing samong makamtan an gabusming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kang langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuoma, tanganing samong makamtan gabusming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga tawong balakid, ang siring na kaumawan sa muyang rinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuoma, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang.
O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Sa Kristo nag-anyaya, idtong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaidtong helang niyang lepra. Hinanyuga ang pag-arang mga devotos mong anan. O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya ni Kristo na satong Ama, kan sa iya na iglesia. Sa limpoy, kaining simbahan, kami ngunyan napaalaw. O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinabanan pagtubod, ihinulit mong si Jesus, ang tunay na aki ng Diyos, ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama. Gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nga ning hinanyugon an pamibi mi simbagon, hinanyuga ang pagranga niya mong mga makasaalan. O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas, darha sa langit ang pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit ning grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Hesu Kristo, sa mong Sang Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo, ang pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol ning kasalan. O San Judas na palada ni kasamong inooma, tangani sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabuutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha.
pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama, sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, iyo po ang ikawalong aldaw nin misa nobenaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang satuyang mga sponsors iyo ang mga minasunod. Eden Musa, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua D. Milo, G.D. Rehuso and family, Emma Chan, Sanyosa family, Eden Lair Co. and family, Lorna Etz Cristobal, Ligaspi Premium Marketing Incorporated, Ligaspi Premium Development Corporation, Raniola family, as in Rachel Ann Dibelen and Fred Dibelen. Isabay man yato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat. Dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, ni Marlon G. Obis and family, ni Minda Pineda and family, ni Ana Marie Porlares and family, kan Jacob family, ni Zoe Hyacinth M. Aparente. For passing the civil service exam ni Andrea C. Villar, to successful accomplish our thesis ni Andrea C. Villar and Angeline Nasayaw. For 56th birthday ni Roberto Macedonio. Pasasalamat kan Ubusan family, asin ni Leonor Briguel and family. For passing the PMA examination ni Shane Nesverly S. Sermona. Thanksgiving for birthday of Sarah Manansala, ni Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving for birthday of Rafael Bueno, ni Can Abesido family. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Alberto Como and family. Espesyal na mga kahagadan. To the Blessed Sacrament, dulot ni Rachel Saina P. Manila. To pass the 2025 October CPA licensure exam ni Alisa Juana Lorin. To pass the exam of Frances Dea Balane. Espesyal na kahagadan kan Jacob family. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan ni Marlon G. Obis and family. To pass the CPA board exam ni Pamela Aguilar. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Ace Rusel Upenia. For Philippine nurse licensure exam ni Harriet Pantino Lumbao. For passing the CPA licensure exam ni Fiery May Bingabing. Special na kahagadan ni Jenny D. Atule, asin ni Ronel Oler. To pass the CPA board exam ni Jonaline R. Bermido. To pass the exam of Ami Faye S. Morales, kan Merhilia family. For successful
Philippine Nursing Licensure Exam of Alexandra Chloe Baraga and Desley Elmer Buban, Consular Family. To pass the CPA Licensure Exam of Darren James Taiko, kan sa iyang familia. To pass the exam of Mining Engineering ni Christine Moliasco. For Eve's smooth, fast, and positive outcome of her PR application ni Frances Ann Nebres. To pass the board exam of Julian Baile ni Julian Baile. For family, friends, and own healing physically, mentally, and spiritually ni Jenny. To pass the exam for CPA licensure exam of Ronald kan Ismenia family. To pass the exam of Joanne Nicole C. Valencia. For passing the CPA exam of Seralyn Roscoe Sarsa. For Cathy Marie Tahan and friends for divine intervention and guidance to pass the CPA 2025. For successful neuro and PFT exam ni Shane Nesverly Esermona. And to pass the CPA board exam ni Mikale Ezra Adornado. Asin, para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Angelo Bernarda Abilardo, Operasyon Melvin, Jerlin, Nilda, asin gabos na kalag, dulot ni Mary Rose, Homo and family. Sa kalag ni Eduardo, kan Mendoza family. Ki Froilan, ni Minda Pineda and family. Ki Ernesto and Marilyn, Ki Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ki Ernesto and Marilyn, ni Minda Pineda and family. For poor souls, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ki Idiosa, ni Erlinda Pejo. Ki Rogelio, ni Dr. Rolio Melante. Ki Elmer, Karina, Elmar, Charvin, kan Descaya family. Ki Belma, kan Boss family. Ki Hipolito, kan Boss family. For all souls ni Emma Etz Romero and family. For all souls ni Leonor Briguel and family. Ki Christian James, ni Noel Andes and family. Ki Victorioso Araceli, Lita and all souls kan Malaka family. Ki Carmen kan Apun family. Ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family. Asin ki Pedro, ni Eva Baral. Sa liwat, Diyos marhay na aga po sa indugabos, mga tugang ko ki Kristo. Ngunyan, iyon ika-30 Domingo kan ordinaryong panahon, isiring man Prison Awareness Sunday, asin ika-8 aldaw kang nobenaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Magtirindog po sa pagpuon. Kanama asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katonino nga ni Yesu Kristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, sin pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako, ang taan sa mga kasalan, tangani magkanigo kita sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisa Pisal sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko.
Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamimbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa ton, Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan
Diyos na makakaman sa God paman, pagkusugan sa mong pagtubod, paglaong masin pagkamot, asin gibuwa kaming mamuot sa pagbuot mo, tanganing magkanig o kaming magkamit kan pinapanuga mo. Huli kay Yesu Kristo kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo Dios, sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, ipinapasabot sa lambang saro na ang Diyos tunay mananggad na naghihinanyog sa mga inagrangay kan mga inaapi, mga pinabayaan, mga balo asin mga nagtitios. Patunay sana na ang pamibi kan pusong may kapakubabaan, danay na hinihinanyog kan mamumuton na Diyos, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sira. Ang kagurangnan matanos asing daisyanin pinapalain, dai niya papalainon ang dukha. Kung namimibi ang sarong nagibuhanin sala, dadangogon siyanin kagurangnan. Kung ang mga ilo asin mga babaeng balo namimibi, dai niya iyan pinapawaraanin halaga. Paglingkodan mo ang kagurangnan sa bilog mong puso, asin aakuon kanya, makakaabot sa panganoron ang sa imong mga pamibi. Ang pamibi kan mapakumbabang tao, nakakalampas sa panganoron, asin nagpapadagos pa itaas, sagkod na makaabot sa kahuruhalang kawi, asin minauntok iyan, sagkod na magsimbag siya, huli sa bagibo ni justisya, sa kapagpadusa kan mga kasalan. Minahiro tulos ang kagurangnan, dai siya mapahiling, nin pakatio sa mga maraot na tao. Mabalo siya, huli sa pagurunot kan mga dai nagtutubod sa Diyos. Pupuhuon niya ang mga mayong herak, saka ang mga mapalangkaw, asin ibabagsak niya ang kapangyarihan kan mga maraot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagkurahaw ang duka, asin ang kagurangnan naghimate sa iya. Nagkurahaw ang duka, asin ang kagurangnan naghimate sa iya. Ang sa kong kalag, mag-uugma sa kagurangnan, magdangog lugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan. Ipagrukyaw niya to ang kagurangnan, sarabaytang ipagrukyaw ang sa iyang ngaran. Nagkurahaw ang duka, asin ang kagurangnan naghimate sa iya. Binabantayanin kagurangnan ang mga matanos asing dinadangog niya ang sa indang inagrangay. Kung minaagrangay ang mga matanos, dinalangog ning kagurangnan, iliniligtas niya sinda sa gabos nindang kasakitan. Nagkurahaw ang duka, asin ang kagurangnan naghimate sa iya. Harani ang kagurangnan sa mga nagmumundo, iliniligtas niya ang mga nawaraan nin paglaong. Tutubuso nin kagurangnan ang sa iyang banwaan, ang mga minapaili sa iya, dai papadusahan. Nagkurahaw ang duka, asin ang kagurangnan naghimate sa iya. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo nakamate na ang katapusan kan sa iyang buhay haranina. Minsan nakamate siya na binayaang kang gabos, alagad ang Diyos danay nayaon sa iya. Ang sa iyang mga tataramon, sarong pamaagi, kang pagpakusog, kang pagtubod, kan lambang saro. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, dapit sa kuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nag-abot na an oras kan paghali ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay. Natapos ko ang pagdalagan, asin nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunya nagahalat na sako ang korona nin katanusan, na an itatao sako sa aldaw na ito nin kagurangnan. An matanos na hukom, itatao bako sa nasako,
kundi sa gabos na dahil sa pagkamuot, nagahalat kan sa iyang pagdatong. Mayo lamang nin nagdamay sako sa inot kong pagdipinsa. Binayaan ako kan gabos. Patawadon lugod sinda nin Diyos. Alagad, dinamayan ako kan kagurangnan sa katinawanin kusog sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot. Asin dadarahon niya ako sa sayang kamurawayan sa langit. Mapasaiya ang kamurawayan, sagkud lamang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios, ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Sa Indo, Asin sa imong Espiritu, pagbasa kan banal na Ebanghelyo, si Irurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipan man ni Jesus ang parabolang ini sa mga taong naguhona na sindamarahay asin nagmemenos sa iba. May luwang taong nagduman sa templo, tanganing mamibi, ang saro pariseo, asin ang saro para singilin buhis. Nagtindog ang pariseo, asin namibi nin siring, O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo, ulita bako akong arog sa mga parahabon, mga madaya, mga parasambay. Bako man ako arog sa tawong ini na para singilin buhis. Nag-aayuno ako nin 2 beses sa simana, saka nagtatawa ko sa imo, ninhimuloan kang gabos kong hinanapan. Alagad ng para siglin buwis na nakatindog sa rayo, dai nangangahas magtangad sa langit, kundi tinutumbok ang sayang daghan, si nagsasabi, O Diyos ko, kay raki man ako sa sakong nasarong para kasala. Sinasabihan ko kamo na ang lalaking ito mapuling matanos kaysa pariseo. Pulitaan nagpapalangkaw, ibababa, alagad ang nagpapakumbaba, ilalangkaw. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po sa Saint Lugabuas. Ikawalong niya na nobina, kang kaumawan ni St. Jude, kadayos ka sa gabispera na baga, sa tuyang sadit na parokya. Ang tema, iyoan pagpangadyi na nagpapailing kan paglaom, pangadyi nin mapakumbaba. Mga tugang sa tuyang buhay pagtubod, nailingtan na ang pagpangadyi, siring sa sinabi ko na sa nag-appear kong sermon, na yun po ang buhay, yun ang esensya kan pagiging Katoliko, pagiging paratubod ni Kristo. Na iyo mismo ini ang pigahagad kan mahal na Diyos, na bago kita magagad sa iya, bago mag-umaw, bago magpasalamat, may pagtubod ka. Garo baga so mapabulong ka sa doktor, alagad sa doktor, dahil ka nagtutubod, nakaya kang doktor na maparahay ka. So anong klaseng iyan pasyente kundi nagtutubod sa magpaparay sa iya? Siring man, kung ang gabos na bagay halos pigagad na sa kagurangnan, tano taday kita magtubod sa iya kung mahagad kita? Minsan bagang pigahagad ta, milagro. Kaya dakulaon na bagay yan. Agad kung dahi kanin pagtubod sa magibo kayan,
useless so pangadji mo. Sa duwang persona na nabanggit sa Ebanghelyo, ang Pariseo, as in ang publikano o parasengilin buwis, aramda pang istorya, no? Na siring sa relasyon kang mga Hudiyo sa mga Samaritano, haloy na pong nag-iiringan ini, no? Haloy nang nagkakadagit, no? Sa kadakol na beses, no? Natapot na anggot ining mga Hudiyo sa mga publikano, mga parangsiling buwis. Kitong panahon, ang Israel, nasa irarum kan mga Romano. Kaya, kumbaga, bako sindang malaya, bako sindang free. No? Ngunyan, ining mga publikano, nag-empleyo o nagkatrabaho sa irarum kan mga Romano. So, anong pagiling kan mga Hudiyo? Mga traidor sinda. Ninulita, pigsisingil, o kaya nagtatrabaho sinda sa mga lindong kang kaiwal. No? So, if you work with your enemy, you are also the enemy of your kababayan. No? So, sarap po yun sa rason na kapal mo ka daan. No? Dahil nahihiya. So, mismong sa diri nindang kababayan, piga aapi ninda, no? Or they become instruments of their kapawabawan. Alagad, kung ilingon ta, sisay po ang mas mapawaw-abaw. Digdi sa publikan, sa parasengilin buwis, asin do sa roon na nabanggit sa Pariseo. Sa sinabi ni Jesus, ang maaakod ang pamaibi, ito pong pamaibi kang publikano. Dinulitas publikano, dahil nagtangad sa langit, very humble, hinaako ang kasalan niya. As in, yung man sa retong pigsabi, alagad sa Pariseo, kadakol na binanggit, no? Na naginibo niya, na karahayan, nagbabayad ki himuloan. Ang bot sabihin po kang himuloan, temple tax. Dinulit sa templo sa Jerusalem, iko ang mga pigahagad na tabang sa mga tao. Dahil ko lang aram kung anong klaseng tax, no? So, pagmantiner, kan templo, o ito pang ibang mga pangangaipo, no? Halimbawa, sweldo kang mga Pariseo, no? Dahil sa'yo man ito ko kawaon, kundi sa'yo suporta ka mga tao. So, sa araw kayo ning pagladawan kan doang na ning nagtapapamibi, pero gustong ipasabot ni Jesus na when we go before God, no, di naman garo dapat nabanggiton ang mga ginigibutan ng mga karahayan o kaya mga pagtubod o pagutob kang mga hinahagad kang lay o tugon. Tinulit expected an sa to. Yung ayan ang ordinary natong gigibuhon. Why do we have to tell all of them to the Lord? Nagkaroon ba naghahambog ka? Yung man yan kung minsan nangyayari sa to, nakagwarang dan ngaya, arog kay ni, arog kaan, tako ngaya, pero nga ako nagpapamisa, pero nga ako nagrobina. So, bigigiribot nagaro, pigaagad sa kagwarang na, bayadan kita, ito so kinibuta, na kung apoton, o titingnan natin, paano managibo mo ang ginibo mo? Bako baga huli sa Diyos, huli sa iyang kapangyarihan na tinataos sa to, huli sa mga talento, kakayahan. That's why we are able to do some things. Pero kung sasabihin ta na, garo ginibo ta ito na mayo so regalo kang kagurangnan, sisay ka man na magtaramkan sa iya. Kaya, nahilig tayo so
nawawara so galang sa Diyos na dapat siyang pasalamatan, siyang kausa kang gabos na nyaon sa tuya na nagigibo. There was one time na sa Ebanghelyo baga, matapos ngayang maglingkod ka, sabihin mo sana, I am a useless servant. Ginibo ko sana ang dapat ng gibuhon. So, kung sumobra pa kita dyan sa pinasabi ta sa tuyang pangadji, siguro, anong pa man ang pagkapara sabihin ta na naginibo ta ang aray, enot sa kabos, duty ta, yan, obligasyon ta, bilang akin ni Diyos, bilang membro kang simbahan. Ikaduwa, gabos ng mga nyaon sa to, kagayahan, di man sa mahal na Diyos. So kung ano man ang ginibo mo, by means of this talents na tinaw kang Diyos, dito naman garuan pagpara sabihin sa kagurangnan. Ikatulo, sabi baga, ano man na hagalon ko sa mahal na Diyos, aram na kang mahal na Diyos. So para ulitin ta pa, kulit-kulitin ta pa ang mahal na Diyos. Kaya lang, sabi man na, we have to persevere in our prayer. No? Pero hindi naman karoon sa pagpara ulit-ulit ka mga bagay na ini, ka mga ginibuhan mo, kang gabos na merito mo, taramang gabos kan kagurangan. So, sa dalawang klaseng ini nagpapangbibi, siguro mailing taman sa dirita, arin kita dyan. Do we multiply before the Lord everything that we have done? Lahat na nagawa natin sa pamilya, sa mga mahal sa buhay, kailangan pa nating ulit-ulitin. Nagkarobaga so, inimbitaran ta kang na pista, imbitaran naman ako, birthday ko sa aga, pag birthday mo man, imbitaran naman ako. Bago po yan ang parang gustong ipadama sa atin ng kagurangnan, na kung nagtatao kita, nagigibo kitang karahayan, dahil na po pag spread, dahil na pagparasabihon na umawon kita. Taaraw naman kan kamahal na Diyos na ginibutay yan. Pero kung you are doing things tanganing umawon, yan na po subawal. Pero naman kita kanso, pig-interview ni Corina Sanchez, nakulo na auto, ipangalandakan pa. So mga walang mabili, walang pera, lalong nainggit, no? Lalong nadagit. So, sa mga ganyan, dahil namang karo pagpara umawonan sa dirita, taang Diyos man sa naang pinakadakula. Dahil nangad kita malamang sa iya. Kunyan, hindi man na para singilin buwis, siguro, maintindihan tamanta sa sitwasyon na nasasakupan sila kang mga Romano, natural, sabi na baga, by hook or by crook, gigibuhon mo ang gabos ng aning you survive. So, survival mode sinda, kaya tinatanggap nila yung ganang trabaho. Maski sa mata ng kanilang kababayan, garo sila mga traidor. And perhaps, sa puso man kayo ng alam man nindang nakakaya ang ginagawa nila. Kaya baga, nung tinawag ni Jesus ang saro sa kanila, si Mateo, the tax collector or Levi, nung tawagin siya ni Jesus, tuwang-tuwa siya, kapag akataon na yun, para ma-redeem niyang sa diri niya. Sa kaloy na beses, siya ang laughing stock ng banwa, pinag-uusapan, pig-insulto, etc. So, when God called him, nagkaroon siya ng panibagong pag-asa to renew his life. Kahit nga sa istorya, parang gustong tawagin uli siya bilang tax collector. Pero dahil na po siya nagbalik. And he was happy with the company of Jesus. So, kung ganito, nagkasala ka, magsisi ka, magbagong buhay ka,
Asi pakumbaba ka sa harap ng kagurangnan, magkayon po ining attitude ng sarong Kristiyano. Instead na magpara hambog ka kan sa diri mo, naaraw mo man sa nang day ka man ay kakahambog, susog bagay San Pablo, na everything that we have comes from the Lord. So what can you boast of? No? Anong ipagmamalaki mo kung lahat ay galing sa Panginoon? Buhay, pagtubod, abilidad, siniba pang mga bagay. If everything comes from God, the only attitude na mangyari mangyari sa to, pagpasalamat, pag-ako, na kita dependent sa Panginoon, kaya kita naghahagad sa pangadji. Considering ang tema man yato na sa pagpangadji, nagakaigwa kitang paglaom, nahiling ta na ini saroon natong karakter, saroon tang description bilang nagtutubod, nagpapangadji, nagtutubod, naglalaom, kunday na siya nagtutubod, sabi baga, garo ka naman sa nagadan, alagad sa good na mabubuhay ka, naglalaom ka sa mahal na Diyos, importante ang pagpangadji. Importante ang pagsalamat, importante ang pag-ako, na may Diyos nagdararugog sa tuya, na di nagtuturog, kundi danay na naghahadat sa to, tanganing maghahagad sa iya, kanbot nga itong hagadon. Asin, siguro, sa side kang pariseo, ano ba ang pariseo? Di ka para menos o iba. Imbis na he was talking to God, ano pigasabi niya? Piga-compare niya ang sa diri niya. I'm not like this I'm not like this publican, parang asili ang buwis, para sambay, etc. etc. Ako malinig, ako maray. Para sa iya siguro. But before God, he was not. No? Kaya, bago tayo maghambog, hindi mong tagodan sa dirita. May paghahambog ba tayo sa harap ng Diyos? O pare-pareho lang tayong makasalanan? Pare-pareho lang tayong naghahagad? Kansayang kusog asing grasya. Tangaring out pamanlugod. Soral daw na pagbisita kay St. Jude, magtalubo kita sa tuyang attitude, sa tuyang pagka-Kristiyano, sa tuyang pag-ako, sa labang saro. Urog na itong mga, sabi sa Salmo, mga dukha. Ang pangadji kang mga dukha, nakakaabot sa langit. Dalisay, dahil halong maraot na pag-isip o ano man ang motibasyon. Arogon ta po, ining espiritu, kang pangadji kang publikano, tanganing mantang kita, nagpapadagos kan sa tuyang paglakbay, sa Jubileo, 2026, next year, kita celebrar kan sa tuyang 75th na taon bilang diocese, lugod ang sa tuyang mga esperso, sa tuyang mga puso, ang tuyang mga kagustuhan, gabos po na ka-align sa kagustuhan kang mahal na Diyos. Tabang kapamibi sa Nudas Tadeo, kita magtalubo sa pagkamot. Hatinog kita sa pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga. Asing ki Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitang kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan, may puso na
Naipusog na paglao, magdolo kita sa Ama, na daing untok na nagihimati kan mga pag-arang, nintawang mapakumbaba. Ang sibag sa labang kagadan, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saksi nin mapakumbabang buhay, ang mga namamayo sa simbahan, magtukdo sa to, kang dalan, pasiring sa langit no, nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing masabutan niya to, na sa pag-ako, ko sana kan sa kuyang mga kaluyahan, kasaalan asing kapakumbabaan, ang pagkahera kan Diyos, ipinapaabot sa satuyang bukay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing haleon niya to sa satuyang buhay, ang kapaabaw-abawan, asin midbidon ang satuyang kadaihan sa atubang kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa mga harong o sa mga ospital, mga nagagabatan, mga yaon sa kamunduan, paghadit asing kahurasaan, maranga kan Diyos non na pangataman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, urog na ang mga mahal niya to sa bukay, makalaog sa langit no nakahadean nin pagkamuot asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Especially, we pray for Father Joseph Garcia, na namatay palang kahapon. Tapos, so, Kurakan, Estancia, Malinaw. Tanganing sa pagapod sa iya kang kagurangnan, tao man lugod sa iya ang kapayngaloan na daing kasagkoran. Pamibitas kagurangnan, Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. langit no na Ama, nagusari kami sa iyong kapangyarihan sa pagligtas. Tabangi kaming maglakaw sa kapakumbabaan. Tangani makaabot kami sa imong langit no nakahadean, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Dulot niya sa imo, Ama, ang tinapay sinarap na init. Dulot ni Manuel naglalaw, nagrurukyo lumamon, Simon. Lugod daron kan mga angkan, mga pamibili, pasiring sa imo, siring sa amot na insenso, nagsasakat sa kalangitan. Dulot niya mo sa imo, Ama, ang tinapay sinarap na init. Dulot din banwang naglalaw, nagrurukyo lumamon, Simon. Pamibig ko mga tugang, tanganining sakon sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakaman. Ako on man lugod kang kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, hiling ang mga atang na idinudulot kan sa imong kadakulaan. Sa imong kadakulaan, tanganing sa ang ginigibo kan sa mong paglingkod, sa imong kamarawayan hanggang makaabot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanod sin nakakaligtas, danay sin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadahing kasagkoran. Sa imo kami uya, nabubuhay asin nagihiro asin hinimo mo ang hawak na ini bakos na nga nakakamati kami araw-aldaw kan mga bunga kan sa imong kabuotan kundi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na dahing kasagkoran taigwa kan mga enot na bunga kan espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan naglalaong kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya, kaiba kang kabos ng Angeles, sin Santos, nag-oomaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang nani, kanagadan banal, borabo ng kabos ng kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami. Pabanala ka ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasulayban sa pasyon, nagkuhanin tinapay. Asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuhanya magkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo. Itinaosa sa iyang mga disipulos, tan sabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni. Tayo niyang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Kaya kami, nagdoron naman sa iyong pagagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangnan, kading tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanig mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karon dumakagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bagan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, Singabos na mga klero. Siring man, garong dumas sa iyong pagkayarak sa mga tugang nagturog sa paglaon ng pagkabuhay liwat, especially Father Joseph Garcia. Asin ang
Asi itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawagon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, taganing kaiban sa Santa Maria, Birhen, na inaakan Diyos, San Jose, sayang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asin gabos na santos, sa kaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkani ko maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kay mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugwang paglao, masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Kagurangnan kaya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hare, pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod. Kan sa imong simbahan, papagkanig ko siya, mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan.
ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga nasin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. turugang sa kagurangnan, nagpatinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Tugang o yan sa kagurang ni Yesu Kristo na walay niya dinadagog ang gabos sa pamibi kan mga duka asin mapakumbaba. Ulitas siya ang kodero kan Dios nagpapara ang kasalan ng kinaban paladan mga inapod sa pakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na ibinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asin ang kalayo ning pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawuhan asing kang bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan, kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibig kita. Pagurang na namibig kami, mapanalugod kami kan sa iyong mga sakramento. Tanganing ang ginigibong mingon yan sa bagi nintanda, makamtan mi sa katunayan. Uli ki Kristo sa mong kagurang na. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Prison Awareness Sunday asin tada. Anatipon yato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,901 pesos and 60 centavos. Ang naambag yato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,685 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,604 pesos and 65 centavos. Para po ini sa World Mission Sunday. Nagpuo na po kang nakaaging simana ang misa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagud po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapuon alas 5:40. Sa kapiestahan sa Martes, Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m. asin 4 p.m. Magkakaigwa man po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po ini nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Ke. Para sa mga mauot po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa Paris office. Siring man, available po sa opisina ang imahen ni San Judas Tadeo. Asin mga souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag. Ipinapaisi man po na poon sa Nobyembre 2, Sagod 10. Magkakaigwa po ni Novena Masses para sa mga namumutan niyatong mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangarangkan mga kalag na buot niyato giromdomon sa libro o sobre na yaon sa may Paris office. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 700 pesos.
apat na 500 pesos, duwang 300 pesos, asin 200 pesos. Hali man ki Milo, 5,000 pesos, kan ERF, 2,000 pesos, asin ki HG and Ian Peña, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Atinog na po kita sa ring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo, kan Diyos na makakaman, ulikan mga pamibi ni San Judas Tadeo. An Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning to Father.